Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws thiab. Nyob rau hnub no no ces kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg los hais tias mus tshawb tau ib txoj dab neeg qub qub tas zog yav ntuj puag thaum i, uas cov laus no nws txawm khiav khiav es lub teb lub chaw tsis zoo no es khiav puag pem Suav Tuam Tshoj rov qab los mus rau puag nram peb tej teb tej chaw peb niaj hnub nyob li no no na. Mas txoj dab neeg no no mas kuv tshawb tau los rau ntawm ib tug niam tais na. Tus niam tais no nws kuj laus heev kawg nkaus li lawm, tiam sis thaum nws muab tham rau kuv ua ntej no no mas nws kuj tseem muaj lub dag zog khov kho na. Tiam sis dhau ntawd los mus no ces txoj dab neeg kuv yeej tau los ntev heev lawm, tiam sis kuv ho tsis tau muab tham rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog li no no mas tus niam tais no mas nws twb tas lub neej txoj sia lawm os. Ces nws muab txoj dab neeg rau kuv tham, ces kuv ho tsis tau muab tham ces nws ho twb ho xub tag lub neej txoj sia lawm. Yog li hnub no no ces kuv ho muab txiav txim siab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab no na. Yog li no ces txawm zoo li cas los kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog ke txuas mus ntxiv tom ntej no thiab. Txawm ho piav tsis tau zoo pes tsawg los thov kom cov niam cov txiv thiab cov mloog no ho zam lub txim pub thiab no na. Thiab ho muab xav hais tias yog muab tham rau peb mloog laug lub caij lub nyoog, kom peb ho txhob laj laj nyob es dhau hnub thiab no na. Yog li no ces puag thaum ub ntawd kuv mas kuv yeej tsis tau paub dab tsi li no na. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv lawv no ces yeej coj peb khiav hav zoov hav tsuag los mus xwb. Ces thaum no ces peb yeej khiav hav zoov hav tsuag los mus nkaus xwb os. Tib thaum khiav khiav no ces kuv noog rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, yus loj thiab yus yeej paub tab lawm no na yom. Ces kuv noog thiab kuv niam kuv txiv nkawd hais tias yog ua li cas es pheej coj peb khiav nkaus xwb es yog ua li cas ho tsis cia peb nyob kom muaj zej muaj zos thiab kom peb muaj noj muaj hnav li luag teb luag chaw es ua cas pheej coj peb khiav nkaus xwb es yog vim tus sim zeej dab tsi los yog hais tias tim qhov twg no na yom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau teb rau kuv hais tias, Au me ntxhais, tau wb pheej coj nej khiav rau ub rau no los peb nyob rau puag pem Suav, pem Suav Tuam Tshoj pem ces cov niag Suav tsis hlub peb na, ces muab peb Hmoob sau se hnyav hnyav tas zog. Ho tsis tas li ntawd xwb los Suav siab phem phem es Suav twb tsis hlub peb, es koj txiv thiab peb sawv daws thiaj li coj nej khiav los mus rau puag nram no los mas. Es txawm zoo li cas los kav liam es peb coj nej khiav los mus kom nej tau lub neej zoo ua xwb. Es txawm ho tag peb cov laus lawm los tsuav kom nej cov me tub me nyuam tom qab no es tsis tag li ntawd los nej cov me tub me nyuam toj nej ntawd es lawv thiaj li tau lub neej zoo ua xwb os. Thaum no ces kuv kuj tsis paub dab tsi noog li ntawd, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj teb kuv li ntawd xwb thiab no na. Thaum no ces kuv los kuv tsis paub dab tsi, kuv niam thiab kuv txiv nkawd teb li ntawd xwb ces kuv kuj txawm xav hais tias tej zaum yog li nkawd hais xwb thiab no na. Tiam sis kuv kuj muab xav los lawm mas kuj tsis paub hais tias saib Suav puas phem li ntawd tiag thiab no. Ces thaum no kuv nco tau mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj peb khiav los mus, peb khiav khiav los mus poob rau tej lub zos Hmoob na. Ces thaum no ces tej lub zos Hmoob no yeej tsis muaj neeg nyob li no na. Qaib npua mas yeej tseem quaj qog qees ntag. Tiam sis koj nqis kiag mus rau hauv zej hauv zos ces koj xav hais tias ntshe tej me nyuam yaus thiab cov neeg laus ntawd yuav nyob tsig rwm rau ub rau no es me nyuam yaus dhia ntsuag qoj ntsuag qees rau ub rau no. Thaum no koj mus txog los yeej tsis pom muaj me nyuam yaus li na, thiab yeej tsis muaj txog ib tug laus neeg nyob rau qhov twg hais tias lawv yuav nyob rau lub zos no li no. Mas thaum ntawd mas cov Suav rog no no mas hais tias pheej tias Suav rog no mas yeej yog Suav tiag tiag os. Ces thaum no ces Suav pheej caum caum Hmoob tua ces Hmoob yeej tsis tau luag nyob li ces peb los poob rau lub zos no ces peb los ncig rau hauv no mas qaib npua nyuj twm nees ub no tseem muaj txhua txhua na. Ces peb los txog rau lub zos no ua cas yeej tsis pom txog ib tug neeg li. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv los mus nrog rau muaj ob peb yim Hmoob nrog peb khiav na. Ces thaum no peb khiav ua ke, sawv daws khiav ua ke los mus. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau hais rau cov uas nrog peb khiav no, ces thiaj tau hais rau lawv hais tias yog zoo li no no ces txawm zoo li cas los kav liam. Tab sis peb twb los poob rau lub zos Hmoob no lawm no ces tej zaum peb los thov pw rau lub zos Hmoob no ib hmos. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj los hais li ntawd. Ho cov kwv cov tij uas nrog peb los ntawd es yog cov phooj ywg ntawd los lawv kuj hais li ntawd thiab no na. Ces thaum no ces peb los txog tsis muaj neeg li lawm, tab sis kuv niam thiab kuv txiv cov paub tab hnov xaiv es cov laus ntawd, ces lawv los txog ces txawm tsis muaj neeg los lawv yeej hais li no: Ub, txawm nej tsis nyob tag lawm los kav liam na. Hmo no thiab hnub no no ces peb los txog rau nej lub zej lub zos no, es peb tsis tau chaw so thiab peb tsis tau chaw poob. Es nyob rau hmo no no ces tej zaum peb thov so rau hauv nej lub zos no. Kuv niam thiab kuv txiv thiab cov laus neeg uas lawv paub tab hnov xaiv ces lawv kuj hais li no no na. Ces thaum no peb mus pw rau hauv lub zos no no mas Hmoob yeej tseem ua tau tej txhab nplej tej txhab pob kws cia rau tom tej li no na. Ces peb mus txog ces peb txom txom nyem ces peb yeej tsis muaj mov noj li na. Ces peb cia li mus txog tom tej Hmoob tej txhab pob kws ntawd ua cas tej txhab pob kws thiab tej txhab nplej nrov qev li ntag no na. Ces thaum no ces peb thiaj mus yawm tau Hmoob ib qho nplej, mas thaum ntawd mas Hmoob yeej muaj qhov cos thiab yeej muaj zeb tib si no na. Tab sis Hmoob cia li khiav tag tso tseg lawm xwb. Es tsis paub hais tias cov Hmoob no es yog nws khiav Suav rog pob los yog hais tias zoo li cas nws ho khiav li peb khiav los tsis paub thiab no na. Ces thaum no ces peb thiaj mus yawm tau lawv ib qho txhuv coj los tuav rau hauv qhov cos. Tuav tuav tag ces peb thiaj coj los ua hmo noj tag. Ces peb nyob rau lub zej lub zos no mas kuj tsis muaj dab tsi thiab os. Ces peb pw rau hmo no ces kaj ntug kiag tag kis xwb, ces kuv niam thiab kuv txiv thiab tag nrho cov ib yam kuv txiv lawv cov txiv hlob txiv ntxawm pom los yog hais tias cov phooj cov ywg nrog lawv khiav ua ke ntawd na. Ces thaum no ces kaj ntug kiag xwb lauj, ces peb thiaj txawm cia li mus lawm. Tab sis thaum peb mus ntawd no ces peb tsis muaj dab tsi noj, ces peb thiaj tau mus yawm Hmoob ib qho nplej thiab ib qho pob kws. Tab sis thaum ntawd peb yuav mus no mas peb yeej thov Hmoob hais tias, Ub, txawm nej tsis nyob lawm los tus tswv yog tus twg los kav liam na. Tab sis hnub no no ces peb yog neeg dhau zej dhau zos los mus, tso peb yuav los thov nej ib qho me mov los ib qho pob kws coj mus noj. Thaum yus mus yawm ces yeej hais li no no. Ces thaum kuv niam thiab kuv txiv peb los mus ces peb yawm lawv tau ib qho mov thiab ib qho pob kws no los mus. Ces peb khiav los tau thaj tsam li uas ntawm xya yim hnub ntawd ces peb tsis ntsib zos Hmoob li lawm no. Ces peb twb muab cov pob kws ntawd noj noj tag, ces peb tsis ntsib zos Hmoob li lawm ces peb yoo tshaib ntov tej nyuag pob tsawb noj xwb no na. Ces dhau plaws qhov ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm coj peb los poob plaws rau ib lub zos. Lub zos no no mas muab saib los lawm mas yuav ntxim yog li lub zos uas peb cov kwv tij pov thawj no na. Mas cov tsev no no mas yog tsev lawj nkaus nkaus xwb no. Ces thaum no ces peb los poob plaws rau lub zos no, ces yeej tsis muaj txog ib tug neeg yuav nyob li lawm thiab ntag no. Tiam sis tej nyuag qaib npua thiab nyuj twm mas kuj tseem muaj thiab. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj peb los txog ntua rau qhov no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Ob, yog zoo li no lawm ces sab laj rau cov niam hlob txiv ntxawm los mus rau cov phooj cov ywg nrog peb los ntawd. Es yog hais tias peb twb los poob rau lub zos no lawm no ces ntshe peb tau pw rau hauv no. No mas thaum ntawd mas kuv los yeej loj tsawv lawm thiab os. Thaj tsam li 12 xyoos ntawd mus lawm ces yus yeej nco tau txhua yam lawm thiab no na. Ces thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj peb los pw kiag rau lub zos no lauj. Ces peb los nyob rau lub zos no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj thov li no yam peb los pw rau pem lub zos Hmoob thiab no. Ces thaum no ces lawv thov tag nrho ces peb txawm pw. Ua cas peb pw txog ntua ib tag hmo es thaj tsam ib yam es noj hmo tag nrho es cov neeg pw ntsiag tag nrho ntawd no na yom, kuj tsis hais tau tias ib tag hmo thiab, tiam sis kuj lig tsawv lawm thiab no na. Ua cas lub tsev lawj peb pw no no ces muaj ib co niam hlob txiv ntxawm lawv kuj pw rau sab nrad, rau nram cov tsev lawj nrad. Ces thaum no peb coob coob ces peb ib yig neeg no mus pw rau ib lub tsev lawj xwb no. Ces thaum no ces peb pw rau lub tsev lawj no mas tsis paub hais tias seb lawv lub puas hnov phov no na. Tiam sis peb lub tsev lawj no no ces peb pw hmo no ces ua cas tav kiag lub caij ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb ua cas no phov pij poog pij poog hauv qab lawj tuaj ntag no na. Ces thaum no ces kuv txiv los kuj yog ib tug neeg uas puab tab hnov xaiv thiab no na. Ces thaum no kuv txiv yeej tsis tsug zog li lawm os, ces kuv los kuv yeej hnov thiab. Tiam sis thaum ntawd mas yus ntshai ntshai tas zog ces yus niam thiab yus txiv ib nyuag hem me ntsis hais tias txhob qw qw tsam Suav tuaj ces Suav hlais nplaig na no ces yus ntshai ntshai tas zog no na. Ces thaum no ces kuv txiv ho maj mam nyas ntawd mus xauj rau nram qab tsev lawj, ua cas pom tib tug mus poj pob thawj nrog rau ob tug me nyuam no na. Ua cas hmo ntawd no mas qis qis hli tas zog no na. Ces kuv txiv mus xauj kiag rau ntawm cov kis txiag khoob rau hauv qab lawj na, xauj kiag ua cas pom ib tug niag maum pob thawj ces nrog ob tug me nyuam pob thawj nyob rau sab hauv no. Ces niag maum pob thawj thiab cov niag nyuam pob thawj mas nyob zom zaws hauv ob niag, ces yeej phov cuag dab tsi ntag. Ces kuv txiv tseem xav hais tias, ab ntshe cov niag pob thawj no tsis khiav ho es ntshe los nkaum tom hav zoov es tsaus ntuj ntshe rov qab los pob, tiam sis ho tsis rauv taws li thiab no na. Thaum no ces kuv txiv hais li ntawd ces kuv txiv ho kuj txawm tias, ab tsam yog lawv los xwb es ntshe kuv tau mus tsa kuv cov niag niam tub tso ntshe peb sawv pw lwm lub tsev, tsam yog niag tsev no lawv lub niag ntshe lawv ho pom peb los rau saum no es ntshe lawv ho tsis los pw. Thaum no ces kuv txiv los tsa peb tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum kuv txiv tsa peb no no ces tsis hnov phov lawm no na. Ces kuv txiv tsa peb tsuag tsuag tag nrho ces peb ho twb tsis tau mus, peb nyuam qhuav sawv zom zaws. Ces peb ho yuav los tu nra es yuav mus pw rau lwm lub tsev no. Ces ua cas kuv txiv nqis ua ntej hauv, ua cas mus txog hauv tsis muaj txog ib tug neeg, ntuj teb ntsej muag to, tej nyuag kab npis thiab kab ci li ntawd quaj zom zaws xwb no na. Thaum no ces kuv txiv xav tias, ab ntshe kuv qhov muag txaij xwb ho, ntshe tsis muaj maum ntawd pob. Thaum no kuv txiv ho rov qab nce los ces kuv txiv tias, kav liam los mas, nkees nkees thiab peb twb so rau qhov no lawm ces peb ab tsij so rau qhov no, tso peb tsis mus lawm. Thaum no ces kuv niam twb tias, es koj npau suav los yog hais tias koj vwm dab ntub na? Koj twb hais tias kom peb mus, muaj ib niam tub pob thawj los nyob rau hauv es tsam lawv yuav rov qab los pw lawv lub tsev no ne. Thaum no ces kuv txiv cia li yuav muab hais kiag los ntshe tsam peb tsis tau luag no na. Ces kuv txiv cia hais rau kuv niam tias, ab, zoo nkaus kuv cia npau suav ua yog toog ntshe kuv cia hais rau nej xwb ces kav liam peb pw peb. Thaum no ces peb yog cov me nyuam ntxhais xwb ces peb pw ces peb tsaug tsaug zog peb tsis hnov txog dab tsi li no. Ces kuv txiv peb rov qab pw zoj tib pliag zoj ntawd xwb ua cas tiam sis hnov phov puag saum qaum tsev tuaj ntag no na. Phov tig tig toog toog mas npaum nkaus li nas khiav ho tsis yog nas khiav thiab. Phov tib pliag zoj ces nkaus yeej tshaj nas khiav lub tsev mas yeej co kiag ib yam neeg muab diaj li lawm no na. Thaum no ces kuv txiv tsis tau luag lauj, thiab kuv niam ces kuv niam mas kuv niam yeej hnov thiab tiam sis kuv niam niag sab sab ces kuv niam ua tus tsis hnov lawm. Ho peb cov me tub me nyuam tom no no ces peb yeej tsis hnov li ntag no. Ces thaum no ces kuv txiv cia li sawv los zaum, ces kuv txiv mas yeej txawj ob peb txoj khawv koob thiab no na. Ces thaum no kuv txiv cia li los mas npais ob peb nyuag txoj khawv koob ces kuv txiv cia li zaum. Ces thaum nws ua ntawd mas twb txog rau yav tag hmo lawm os. Ces zaum zaum ces kuv txiv ob peb txoj nyuag khawv koob tag nrho ces kuv txiv cia li zaum ncaws dab ntub tsaug zog li ntawd lawm no na. Ces dhau plaws qhov ntawd xwb kaj ntug kiag tag kis, ces peb twb tsis noj tshais lub zos no, peb ntshai ntshai tsam lawv tuaj pom peb no na. Ces tsam Suav tuaj pom es Suav muab peb tua no ces peb twb tsis noj tshais li os. Ces peb cia li sawv tsees ces peb cia li khiav lawm xwb no. Ua cas peb khiav khiav mus, ces no thaum no peb khiav mus tau li xya yim hnub ntawd thiab, yeej tsis ntsib txog ib lub zos li lawm thiab no na. Ces nyob nyob muaj ib zaum ces peb khiav khiav rov qab mus txog ntua rau ib lub zos Hmoob ntawd. Ua cas lub zos Hmoob no no ces lawv ua ib co ntsa loj kab mas lawv muab thaiv zoo zoo tas zog tsis pub qaib os mus noj cov zaub no na. Ces lawv txiav cov niag pas huab ncua thiab cov niag pas yiag yiag pas xyoob ntawd coj los txhos raws li niam hnub tam sim no peb pom cov Hmoob coj mus txhos ua vaj zaub ua ub ua no na, txhos nplawg pes ntia ntawd. Ua cas ho muaj cov taub hau no me nyuam yaus na thiab cov neeg laus, ua cas thaum no lawv muab txiav coj mus txhos rau saum cov niag pas ntawd. muab coj mus rhais zom zaws saud. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, tos peb hais tias kom nej txhob qw qw, tsam es Suav hnov es Suav hlais nplaig no ces zoo li no tiag. Nej ntsia rau nram lub ntsa vaj nrad me, muaj cov taub hau neeg laus taub hau me nyuam yaus na, lawv muab tua es lawv muab txiav coj mus txho zom zaws rau saud na, coj mus chob rau saud na, nej puas ntshai? Thaum no ces yus yeej paub thiab yus nco meej meej tas zog lawm no. Ces peb yeej ntshai tas zog ces peb yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias peb ntshai kawg li os niam thiab txiv. Ces peb ncig ntawd mus rau tom ntej zog yuav luag dhau plawv zos ntug zos rau tod na. Ua cas txog ntua rau tod es ces pom tej tug me nyuam Hmoob es lawv muab coj mus rau niag qhov cos, lawv muab cov niag taub hau me nyuam Hmoob ntawd coj tsij rau hauv, muab qhov cos tuav mas taub hau tawg tag pw ua pawg lug rau ntawm niag qhov cos ntawm niag rooj ntug qhov cos ntawd no na. Thaum no ces peb pom peb ntshai ntshai tas zog lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los lawv yeej hem hem peb thiab ces peb yeej ntshai tas zog. Ho peb mus pom kiag qhov ntawd ces peb yeej xav hais tias ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej yog uas cov xub yug los thiab lawv noj ntau diav qav dua ces tej zaum yeej yog li lawv hais lawm no na. Ces thaum no peb ntshai ntshai tas zog ces niam thiab txiv lawv ib nyuag hem xwb los peb haj yam ntshai no na. Ces peb poob plaws rau lub zos Hmoob no, ces peb twb tsis pw ntawm na, lub zos Hmoob no lawv muab neeg tua pawg ua luag no ces peb yeej tsis pw lawm os. Ces peb dhau plaws ntawd rau puag tom ntug zos, ces peb cia li pw rau hav zoov lawm xwb os nyob rau hmo no na. Ces peb mus pw rau hav zoov, ces peb nyob nyob pw rau hav zoov kaj ntug tag kis kiag xwb, peb txawm cia li cuab tib ntxo rov qab mus lawm no na. Mas thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj peb khiav puag pem uas Suav Tuam Tshoj pem rov qab los mus rau puag nram no mas yeej tsis paub hais tias xyov tsawg hnub tsawg hli los yog tsawg xyoo li lawm no na. Khiav khiav tej thaum ces yeej no no tas zog, ho khiav khiav tej thaum ces tiv nag qawv os, tsau nag tas li xwb no na. Ces peb khiav khiav los mus ces thaum no muaj ib lub zos Hmoob na. Peb los poob plaws rau lub zos Hmoob no xwb, Hmoob yeej tseem nyob na, tiam sis cov nyob no mas cov tsawg kawg nkaus lawm, ho cov khiav ces yeej cov coob tshaj plaws li lawm no na. Tiam sis thaum peb los poob plaws rau puag tom lub ntug zos xwb ua cas peb txog ntua rau puag tod xwb ua cas cov ntxa mas faus tshiab tshiab tas zog. Cov ntxa ntawd mas faus cuag pav qos liab xwb lauj, ua ntau tshaj plaws li no na. Ces peb los txog rau ntawd ces peb pom cov ntxa faus tshiab tshiab ntawd ces thaum no ces peb yeej ntshai mus rau lub zos no thiab no na. Ces tsam yog hais tias muaj Suav pom los yog leej twg tuaj tuaj nyob rau hauv ua ntej, muab cov Hmoob no tua ua ntej lawm thiab coj tuaj faus qhov no no na. Thaum no ces kuv txiv thiab tag nrho lawv cov txiv neej lawv hais tias yog li no ces nej nkaum rau qhov no es peb mus ncig ib lwm seb lub zos Hmoob no seb puas muaj dab tsi txawv txav. Yog hais tias muaj dab tsi no los peb mam rov qab los, txawm tsis muaj los peb rov qab los hais nej. Thaum no ces muab peb zais tag nrho rau pem hav zoov, muab peb ntsaws nkaus rau qhov tej qhov fab fab tas zog na. Ces thaum no yus ntshai ntshai tas zog ces yus tsis nti kiag li thiab no. Ces kuv txiv thiab tag nrho cov niam hlob txiv ntxawm, ib yam cov txiv ntxawm cov txiv neej ntawd na, los mus rau cov uas phooj cov ywg nrog kuv txiv lawv khiav ntawd, ces lawv muaj plaub tsib leeg txiv neej ntawd lawv tseem maj mam nyas los rau lub zos no. Ces thaum lawv nyas los txog rau lub zos no tag nrho lub nkaus tsis muaj dab tsi tshwm sim, ces kuv txiv lawv thiaj rov qab los mus hu peb no na. Ces peb thiaj tau rov qab los mus rau lub zos no, ua cas peb los mus txog rau lub zos no, o, txog rau lub zos no ua cas cov Hmoob no tuag heev tas zog no na. Ua cas tej tuag, tuag cia muab dai ncuv rau puag pem hauv plag, es cia li khiav lawm los kuj muaj no na. Ces peb los txog rau puag nram no ces peb nyob rau ntawm qhov rooj ntsia rau pem hauv plag ua cas tseem dai ncuv tej tug tuag rau pem no na. Ho peb los txog rau tej lub tsev no ces tej tug niag ces, o, cov neeg laus es tuag ces cov ntawd ntshe tsis muaj kwv muaj tij no na. Ces tuag ces, o, cas tus niam tuag thiab tus txiv tuag tib si ob leeg rau hauv tsev. Ua cas tshuav cov niag me nyuam me me aiv mas tseem zaum nplawg ntias zov no na. Ces thaum no lawv yeej muab tu tau zam zoo zoo tso rau ntawm ncej tas thiab ib niag muab dai pem hauv plag no na, ces ob leeg tuag nkaus no. Ua cas tshuav cov me nyuam thaj tsam li plaub tsib xyoos ntawd zov. Ces thaum no kuv txiv thiab kuv niam peb los txog ntua rau qhov ntawd, ces peb thiaj nug cov me nyuam yaus ntawd hais tias, ua cas es nej ho nyob li ko, es nej lub zej lub zos no es twb ntsiag moo to lawm ne, es cas nej ho tseem nyob na? Peb tseem nug ob niag me nyuam yaus ntawd no. Ces ob niag me nyuam yaus ntawd hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd laus laus lawm, es nkawd twb muaj muaj hnub nyoog nkawd mam yug tau wb ces nkawd laus laus lawm ces peb nyob nyob peb lub zos no es xyov ua cas neeg tuag heev tas zog no peb twb tsis paub, es tos nco xwb ces lawv twb khiav dua lawm toj tag es ces tshuav kuv niam thiab kuv txiv peb. Peb nyob nyob ces tshuav peb ib tug txiv hlob nyob rau puag pem. Peb tus txiv hlob no mas twb tsis yog txiv hlob txheeb txheeb thiab. Peb tus txiv hlob no ces yog tus txiv hlob xwb ntag tib si sib zeem xwb. Ces thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag no ces lawv yuav khiav mus ces lawv tias seb peb puas nrog nkawd khiav. Ces thaum no ces wb nyob los wb hais tias tsam wb nrog lawv mus tsis hlub wb ces kav liam tso wb zov wb niam wb txiv nyob rau qhov no. Ces lawv thiab lawm tag es lawv thiaj tsis coj wb, es wb thiaj tseem pheej nyob rau qhov no es zov wb niam thiab wb txiv, es no wb thiaj tsis mus xwb os. Thaum no ces peb los poob plaws rau hauv ces peb tias es nej lub zos no lawv khiav dub luag tshuav neb los tseem tshuav thiab. Thaum no ces ob niag me nyuam Hmoob ntawd hais rau peb hais tias wb twb tsis paub es wb paub wb xwb es tej zaum tshuav wb xwb pob. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog li no ces nej txhob nyob lawm es nej nrog peb mus los pob. Thaum no ces ob niag me nyuam Hmoob no tsis kam, ob niag me nyuam Hmoob tias lawv twb lawm dhau tag, yog wb mus no ces ntshe wb twb nrog Hmoob zej zog mus lawm tag, es wb thiaj tsis mus, wb thiaj nyob zov wb niam wb txiv. Tej wb nyob zov qhov no es yog hais tias wb niam wb txiv tseem tsis sawv rov qab los lawm los wb yeej txaus siab nyob rau qhov no na. Es yog hais tias nej mus los nej mus nej. Thaum no ces peb hais cas los ob niag me nyuam ntawd tsis kam mus li lauj. Ces peb ncig ncig mus txog rau ib lub tsev rau puag nram qab zog. Lub tsev no ces tej zaum twb yog lub kawg nkaus lawm thiab ntag no. Ces peb mus txog rau nrad ua cas tseem tshuav ib tug niam tais pog laus laus tas zog zaum nrad. Ua cas nws muaj ib tug tub es tuag no na, ces tseem muab rau ntawm ncej tas ntawd muab tu zam zoo zoo tso ntawd xwb. Thaum no ces peb nug tus niam tais pog laus no hais tias, Ob, niam tais, ua cas nej lub zej lub zos no es twb ntsiag moo twb to es zoo nkaus twb tsis muaj neeg nyob lawm, es cas koj ho tseem nyob rau qhov no na? Thaum no peb nug no rau tus niam tais no, ces tus niam tais no teb rau peb hais tias, Ob, tos peb lub zej lub zos no es nyob tsis tsheej thiab es no lawv khiav tag lawm los cas peb lub zej lub zos no es no puag thaum ntawd na, peb nyob rau hauv no ces peb cov neeg nyob rau no mas yeej vam tshaj plaws thiab peb yeej coob tshaj plaws li na. Tiam sis nyob nyob muaj ib hnub ces muaj ib tug txiv tsev ntawd los mus yaum rau peb cov niag txiv tsev nyob rau lub zej lub zos no. Ces no lawv cawm mus caum kauv caum npua teb no, ces mus caum caum ces lawv mus tua tau ib niag tsiaj txawv txawv. Thaum lawv mus tua tau tus tsiaj no los mas zoo nkaus ho yog mab ho tsis yog thiab na, ho zoo nkaus liab ho tsis yog thiab. Es niag tsiaj no ces txawv txawv tas zog ces thaum no lawv tua tau tus tsiaj no los txog ces txawv txawv ces lawv thiaj li muab coj los hlais faib rau peb lub zej lub zos no noj. Ces hlais faib rau peb ib leeg ib ob daig ob peb daig na, ces ib lub tsev no yeej tau ib qho me. Ces thaum peb noj tus tsiaj no tag nrho xwb, ces ua cas peb cov niam cov txiv los rau cov me tub me nyuam tau ob peb hnub tom qab kiag ntawd xwb ces ua cas tseem pheej mob ces pheej tuag los lawm ua ntu zus los ntag. Ces xub xub tuag pem hauv zos pem los. Ces nej los pem es nej twb pom cov niag ntxa es faus pawg lug cuag cov niag pas qos liab puas yog? Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv thiab tag nrho rau cov laus neeg lawv teb zom pes zaws hais tias yog los mas, peb los txog pem peb yeej pom cov niag ntxa faus pawg lug cuag cov niag pas qos liab. Thaum no ces tus niam tais pog laus no thiaj li muab qhov teeb meem no coj los piav rau peb mloog no na. Ces peb hais tias es ua li koj ho tsis nrog lawv mus los? Ces tus niam tais no hais tias kuv muaj tib tug tub no xwb, twb ho tsis tau muaj nyab, Es nws txiv ho twb tuag lawm puag ntxov ntxov ces kuv los twb laus laus lawm thiab ces nws tuag ces kuv ho txiav txim siab hais tias txawm li cas los ntshe kuv nrog lawv mus ntshe kuv khiav tsis tau. Tso es kav liam es kuv yuav nyob, kuv yuav muab kuv tub coj los saib rau qhov no, es yog hnub twg kuv tuag lawm los ntshe kuv nrog kuv tus tub tuag rau qhov no xwb. Es kuv los laus lawm ces kuv mus los ntshe kuv mus tsis tau. Tus niam tais no tsis hais no rau peb thiab no. Ces peb kuj txawm hais rau tus niam tais no hais tias es yog li es twb tshuav ob tug me nyuam yaus nyob rau pem nruab nrab zog pem ne, nkawd los nkawd tsis kam mus thiab es yog ua cas? Thaum no ces tus niam tais no hais tias, o, tshuav ob tug me nyuam nyob rau pem thiab los ntshe lawv ntshai tsam nrog cov niam hlob txiv ntxawm mus ntshe tsis hlub, es lawv thiaj li tsis mus, ntshe lawv thiaj xum nyob li kuv. Thaum no no ces peb yeej hais rau tus niam tais no hais tias es yog li ntawd es no koj txhob nyob lawm es nrog peb mus, peb mam li pum koj mus, nrog peb mus. Nej sawv daws lub zos no lawv twb khiav tag lawm ces tshuav nej peb leeg xwb ces nej tsis tau luag na, es cia li nrog peb mus xwb los mas. Thaum no ces peb mus hais li ntawd rau tus niam tais no, los tus niam tais no kuj tsis yeem nrog peb mus thiab no na. Ces thaum no tus niam tais no cia li hais rau peb hais tias, yog mus ces ntshe kuv twb nrog lawv mus lawm. Qhov kuv tsis mus no ces kuv twb laus laus kuv mus tsis tau lawm na. Es yog mus ces kuv nrog lawv mus lawm os, yeej zoo siab kawg nkaus li uas nej cov me tub me nyuam yeej xav pom txog kuv thiab, es nej thiaj li hais kuv, tiam sis kuv tsis mus na. Zoo li cas los ntshe kuv nyob rau qhov no xwb. Es zoo siab mog, nej yog ib co neeg no siab loj thiab siab dav heev es nej kav tsij mus, thov kom nej tsuas mus ntsib txoj kev zoo xwb. Tus niam tais no kuj txawm hais li no rau kuv niam thiab kuv txiv thiab tag nrho rau peb cov peb khiav ua ke los ntawd no. Ces thaum no ces peb tias, o, yog tus niam tais no tsis kam mus ces kav liam lauj, peb mus thiab lauj. Thaum no ces peb tsis pw rau lub zos no li no na. Ces peb khiav khiav los mus, peb ntxeev hlo ob lub roob ntawd los rau puag nraum no. Ces peb dhau plaws ob roob rau puag nraum no ces muaj ib lub qub zog tiaj tiaj tas zog, cov ncej tse uas tseem nyob zom zaws, cov ncej tse tseem txho zom zaws tas zog. Ua cas peb poob plaws rau lub qub zog no, ua cas dhau plaws lub qub zog nram hav ua cas muaj ib co ntxa ntau ntau tas zog lauj. Thaum no ces peb los poob plaws rau lub tiaj no xwb ces twb tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lawm no na. O, ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv thiaj tau hais tias, o, yog hais tias tsaus ntuj lawm no ces peb tau pw rau qhov no pob. Thaum no ces ib co niag hais tias, o, peb txhob pw nrog ntxa no tsis zoo, peb mus pw rau lwm qhov. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, peb pw rau qhov no xwb los mas peb mam thov cov niag ntxa no es peb thov so lawv zos ib hmo no xwb los pob. Thaum no ces cov feem coob ob peb yim ntawd lawv kuj tias pw los pw los mas, yog hais tias neb ob tug neb twb hais li ntawd. Thaum no ces peb cov feem coob peb pw os. Ces txawm muaj ib yim Hmoob tsis kam nrog peb pw no na. Yim Hmoob ntawd mas kuj tsis coob heev, peb leeg xwb no. Ib niam txiv ntawd tseem hluas hluas tas zog ces yug lawv ib tug me nyuam. Tus me nyuam ntawd twb loj loj lawm na, 5 xyoos ntau lawm thiab no. Ces niam txiv Hmoob no xwb kuj txawm hais tias, o, yog nej pw ces nej pw nej no tso, wb tsis tau luag. Ces wb mus kom dhau rau puag nram hav nrad, wb mus pw rau puag nrad, es yog tag kis nej los no ces nej los coj wb, wb mam nrog nej mus. Thaum no ces ib niam txiv Hmoob no tsis kam nrog peb pw no na. Ces xyov yog muaj dab tsi li nkawd tsis kam nrog peb pw no. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb los pua tsuag tsuag chaw xyaw cov niag ntxa ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab tag nrho cov laus neeg lawv txawm hais tias, o, hmo no na, tsis hais tus kwv tus tij twg os, peb khiav los txog qhov no es peb los thov nej vaj nej tse os, peb los so rau nej lub zos no ib hmo es, thov nej tsom kwm peb thiab es kaj ntug tag kis muaj dab tsi los peb mam li mus nawb. Thaum no ces twb tsaus ntuj kiag ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ob peb leeg lawv txawm hais zaum pes zaws li no. Ces thaum peb pw rau lub zos no cas kuv mas kuv tsis paub no, tiam sis kuv hnov kuv txiv muab tham ua dog dig hais tias thaum peb pw kiag rau lub zos no no ces thaj tsam li tswg zog kiag ntawd rau ib tag hmo ntawd no na. Ces kuv txiv thiab peb sawv daws pw rau ntawd ua cas kuv txiv hnov los ua cas lub zos no loj loj tas zog no na. Txhua txhua yim Hmoob ces yeej rauv taws ces pa taws ces nchov pub pauv rau ub rau no li ntag no. Ho tej me nyuam yaus mas dhia zom zaws rau ub rau no, ua si rau ub rau no ntag no na. Ces txawm muaj ib tug txiv neej no nyob rau lub tsev uas ntawm peb pw ntawm sab tod ces nws txawm ncaj qha tuaj hu kuv txiv tias, Ub, kwv tij, nej los pw rau peb zej peb zos no nej los so rau qhov no los? Thaum no ces kuv txiv thiaj tau teb tias, Yog los mas, peb los so nej lub zos no. Thaum no ua cas kuv txiv thiab tus kwv tij no sib tham, txawm sib tham tsis tau xaus lus no, ces ua cas lawv dhia zom zaws tuaj mus ntag no lauj. Ub, neb tsis nrog peb mus caum npua teb los? Nkaus muaj ib niam txiv npua teb coj tau ib tug me nyuam los pw rau puag nram qab zog nrad na. Es yog hais tias nej khoom no ces peb kuj mus sib pab raws thiab tau noj los pob. Lawv dhia zom zaws tuaj no na. Ces thaum no kuv txiv nkawd twb tham tsis tau xaus lus no, ces tus txiv tsev no tias, Ub, muaj li ntawd los? Yog li ko ces tej zaum kuv tseem muaj qhua thiab kuv ho tseem nrog lawv tham qhov no. Es nej mus yog hais tias ib pliag tau no ces nco ntsoov tuaj hu kuv nrog nej noj. Thaum no ces tus kwv tij no hais li no rau cov niag uas kwv tij neej tsa nyob rau lub zos no ces lawv txawm tias, Ua li los mas, yog koj ho tsis nrog peb mus no los peb mus caum tau los peb mam hu koj tuaj nrog peb noj. Thaum no ces lawv dhia zom zaws mus lawm ces kuv txiv tseem nrog rau niag uas kwv tij nyob rau lub zos no tham no. Ces niag kwv tij no txawm hais rau kuv txiv tias, Ub, los hauv tsev no, tso wb tham rau hauv no. Thaum ntawd ces txawm coj kiag kuv txiv nkag rau hauv lawv tsev ntag no na. Ces kuv txiv nrog tham tham tib pliag zoj ntawd xwb ua cas lawv tiam sis los dwb daws los lawm ntag no na. Thaum los dwb daws ntawd los mus txog ntua ces lawv txawm tias, Ub, peb raws tau lawm ntag lauj. Peb tua tau tag nrho peb tug npua teb tag nrho, ib tug yog me nyuam ho ib tug maum ib tug txiv os. Thaum no ces cov niag txawm sib tham zom zaws hais rau tus txiv tsev hauv no. Es tus txiv tsev tias, Nej coj mus ua qhov twg noj? Ub, peb coj mus ua rau nram lub nrab zog nrad noj es, ib ntsis nej tuaj peb sib koom noj no na. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces lawv tiam sis rov qab tuaj hu hais tias, Es peb ua tau nqaij npua teb siav lawm es coj koj tus qhua ko mus nrog peb noj. Thaum no ces tus txiv tsev no thiaj li tuav rawv kuv txiv tes hais tias, Yog li ntawd ces peb mus noj nqaij npua teb rau nram lub tsev nrad no. Ces thaum ntawd kuv txiv tias, Nej kav tsij mus xwb los mas, lawv khwv khwv mus raws tau los ces nej kav tsij mus noj. Thaum no ces tus kwv tij nyob rau lub tsev no tsis zoo siab li ntag no na, coj kom tau kuv txiv mus noj xwb no. Ces ua cas thaum no coj tau kuv txiv mus txog rau puag nrad, ua cas cov nqaij no ho tsis yog nqaij npua teb no na. Cov nqaij no cas nkaus nqaij neeg xwb, pom tej niag ko taw thiab tej niag pob ntseg los rau tej txhib taub hau hau mas siav siav tas zog no na. Ces tus kwv tij no txawm hais rau kuv txiv tias, Kav tsij noj, noj es txhob txaj muag. Lawv mas hais zom pes zaws noj mas tsis yog nqaij npua teb, yog nqaij neeg xwb no. Ces thaum no kuv txiv hais tias, Ub, tsis noj los ntshe tsis khwm pob. Kuv txiv txawm hais ob nyuag diav kua coj los haus, mas kuv txiv los ua ncaug no na. Thaum no ces kuv txiv hais rau tus kwv tij no hais tias, Ub kwv tij, koj txhob xav li cas, nej kav tsij noj mog. Nqaij npua teb los yeej qab qab kawg nkaus li thiab. Es nej kav tsij noj es kuv mus rau pem tsev pem, es ntshe tsam ib pliag peb ho maj mus ces ntshe kuv mus rau pem na. Es nej kav tsij noj mog, nej kav tsij sib coj noj rau kuv mus pem ib pliag, yog hais tias yog mus lawm no ces peb mus dhau lawm os. Ho yog tsis tau mus no ces wb mam sib tham dua. Thaum no ces kuv txiv txawm hais no rau tus kwv tij nyob rau lub tsev no no. Ces tus kwv tij tias, Ua li ntawd los mas, yog hais tias koj maj maj thiab no ces koj tsij mus ua ntej rau pem. Es ib ntsis zoj no yog hais tias kuv los no ces yog hais tias ncav los peb mam sib tham dua, ho tsis ncav los mam mus nej, nws hnub rov qab los no ces los saib peb os. Thaum no tus kwv tij no kuj hais no rau kuv txiv thiab no na. Ces thaum no kuv txiv ncaj qha los rau pem no ua cas kuv txiv hnov dheev ua cas twb kaj ntug tas zog lawm no. Ces thaum kuv txiv hnov dheev ces kuv txiv twb tsa peb sawv daws ces peb tsis tau luag noj tshais rau lub zos no li, peb khiav nkaus nkaus los mus xwb no na. Ces cas coj peb sawv daws los mus txog rau puag nram qab no lawv cov ntxa foom no. Ua cas txog ntua rau puag nram no ua cas es ntshav meem mias rau ub rau no xwb, es ho tsis pom ib niam txiv los pw rau nram no lawm no na. Ces thaum no ces kuv txiv xav zoj tias, Ub, ntshe qhov npau suav nag hmo kuv npau suav tias ntshe Lawv muab ib niam txiv no tua lawm lauj, ces ntshe lawv coj mus noj ntshe cov dab toj ntxas pem ntag lauj. Thaum no ces kuv txiv yeej tsis tau hais rau txhua leej txhua tus li, tiam sis ntshav liab pes vog ntawd ces peb sawv daws pom ces peb cia li dhau tag lawm xwb no na. Ces dhau plaws qhov ntawd peb twb mus dhau deb kawg nkaus lawm ces kuv txiv mam muab piav rau cov kwv tij neej tsa ntawd lawv sawv daws mloog. Ces thaum no ces lawv kuj hais tias, Ub, yog li ko ces ntshe tej zaum ib niam txiv no ntshe mag cov niag dab toj ntxas pem muab tua no lawm no na. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb khiav khiav los poob plaws rau qhov chaw niaj hnub peb tam sim nyob no es no nyob rau lub teb chaws no no na. Ces peb thiaj los nyob nyob laus no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv twb dua toj tag lawm, es tshuav kuv xwb es thaum ntawd kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv los, es lawv thiaj muab tham tham li no thiab peb yeej nco qab ntsoov thiab thaum ntawd peb yeej tseem no hais tias tsis loj los yeej yog loj lawm thiab yeej nco tau me ntsis lawm no na. Ces yog li no no ces txoj dab neeg uas kuv mloog tau los rau ntawm tus niam tais no no ces nws kuj muab tham los tso tseg txij li no xwb. Es txawm kuv tham tsis zoo los thov cov niam cov txiv thiab nej cov mloog txhua leej txhua tus es ho zam lub txim pub rau kuv thiab no na. Ho tsis tas li ntawd xwb los yog leej twg nrog kuv mloog mus lawm no ces mloog tag txoj dab neeg no ces thov kom nej tsuas ntsib lub dag lub zog khov khwb kho xwb. Ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus.